Helen Roberts ydw i. Rydw i'n aelod o dîm y CCD yn ymgynghorydd Cymraeg a llythrennedd o fewn y tîm. Rydw i'n gweithio gyda ysgolion Cyfrwng Cymraeg yn unig, cynradd ac uwchradd, ac rydw i'n angerddol iawn dros yr iaith ac yn brwdfrydig i rannu arfer dda ar draws yr ysgolion. Un o fy rolau yw i ddatblygu llafar, darllen ac ysgrifennu o fewn ein ysgolion ni yn y rhanbarth, a mae hynny yn cynnwys llawer o ymweliadau, beth rwy'n dwlu gwneud, gweld plant, rhannu arfer dda, ond hefyd dangos ymwybyddiaeth o'r ffordd mae'r ysgolion eisiau datblygu eu hunan o fewn ieithoedd a chyfathrebu. Rwyf yn parhau i weithio yn agos gyda penaethiaid, gwrando ar staff a beth yw'r anghenion o fewn yr ysgol mwyn sicrhau bod dilyniant yn y broses i ni'n wneud fel sefydliad a'r hyn sydd yn digwydd ar lawr y dosbarth ac yn fwy eang o fewn yr ysgol yn ei gyfanrwydd.